syukur nikmat Allah Taala geutamah nikmat laén. Kiban ilée nak makna tamah nikmat laén? Ha, nyoe le ureuëng teumayang. Kiban makna ngon tasyukuri nikmat, Allah akan menambah nikmat-nikmat yang lain. Peue makna? Meunyoe tapeugah bak geutanyoe ureuëng gampông, tanyoe ureuëng awam ngon bagaih muphom. Reuncana geutanyoe taduek rapat teungku untuk peugét maulid. Nyan rapat até pengumuman di meulasah, nyoe tanyoe mandum ureuëng gampông, masyarakat gampông nyoe, neuteubiet mandum nyang agam-agam, nyang inong neupreh keuputusan di rumoh, ureuëng agam akan geupuwoe asoe rapat, nyang bahwa malam nyoe tanyoe na pakat taduek rapat pajan tapeugét maulid. Dan ureuëng teubiet di meulasah. Tuha muda teubiet. Peue tujuan, tanyong lé ureuëng hon neujak, keuneuk duek rapat maulid. Nyan ka muphom di tanyoe, duek rapat maulid lahé Nabi. Man peue taduek rapat nyan, na peue taneuk peubuet lé geutanyoe, taneuk peringati, taneuk syukuri nikmat Allah Taala. Man treb-treb sigoe tasyukuri nyang keumeunoe hi. Rupanya, baru reuncana taduek rapat maulid, iteubiet lam rapat nyan. Boh ka. Nyoe tanyoe ka jadeh maulid tanggal pulan. Dan ka nyoe, padum boh idang. Ka peugah-peugah idang, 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 ka lheueh peugah. Ka lheueh geubilieng idang lé panitia, ka lheueh geudeungoe idang nyan mandum. Ka peureulée keu panitia. Lam peureulée keu panitia nyan na peurtanyaan. Padum boh gampông tanyoe undang? Jiran-jiran geutanyoe gampông-gampông teuh. Bék lheueh taundang ureuëng laén hana tateupeue bri. Ka tamita cara untuk peugét khanduri. Meunyoe han sép khanduri ka tatelepon ho nyang mungken. Sabab lé geutanyoe taneuk peumeriah maulid nyan. Lam rapat maulid nyan juga iteubiet. Reuncana duek rapat untuk peugét maulid. Nyan keubajikan. Karena dalam peugét maulid, nyang ka tangieng, nyang ka lôn jak, hana piasan keumaksiatan. Kecuali ada oknum yang melakukan kemaksiatan, mencuri-curi kesempatan pada orang lain melakukan ketaatan. Nah, ureuëng nyang jak bak acara maulid, macam-macam geuh nyan. Nyan hak geuh nyan. Ék na muphom, ék na iman, ék na Islam geuh. Ha, bék lé tameudawa masalah nyan. Iteubiet treuk lam rapat maulid nyan. Boh ka, na tapeuduek pengajian di tanyoe. Na tapeugét beuet di tanyoe ataupun na tausiah, na ceuramah. Lagée nyang ka biasa, iteubiet peundapat ureuëng tapeugét. Óh watée ka tapeugét nyan ka peureulée keu biaya lom. Biaya keu acara, ka keu thon, ka keu pulan, ka keu nyoe, ka keu jih. Padub habéh péng, ka suet péng lom, rupanya ka kon lé muto. Bunoe rapat khanduri, dudoe ka iteubiet rapat péng. Keupeue péng nyan? Keu acara tasewa nyoe sewa jih. Tanyong lé ureuëng. Man pakriban, soe dayah ngieng? Oh, ka geupeugah lé ureuëng nyoe ramé-ramé. Na peugah lé ureuëng droe. Taeu biam dak. Ha, nyoe ka that treb ka preh nyoe. Ka thon-thon nyang ka u likot. Hana trok-trok, hana trok-trok, thon nyoe barô trok. Dudoe na ureuëng kheun, meuta ngieng abiam nyang hana tatem santôn yatim nyang geuyue pidato bak droe teuh. Hana geujak. Tasantôn. Ka meutamah pahala lom nyan. Kon aneuk yatim droe teuh mantong tacok, aneuk-aneuk yatim tetangga tacok tamé. Nyoe keuh nyoe nyang na bak acara maulid, kiban cara maulid nyoe jeuet keu bid'ah. Kiban cara maulid nyoe teularang. Kiban cara maulid nyoe ipeugah lé ureuëng hanjeuet. Memang ayat perintah maulid hana, tapi ayat perintah mensyukuri nikmat selalu ada. Ayat perintah untuk melakukan amar ma'ruf nahi mungkar selalu ada. Ureuëng peugét dakwah teungku, ureuëng peuseulamat agama, tapeuseulamat geutanyoe ubé ék meunurot droe teuh. Ha, tameujok-jok ubé jeuet tajok. Ngon gara-gara tapeugét saboh keubaikan, tasyukuri nikmat lahé Nabi Muhammad, iteubiet pahala khanduri, iteubiet pahala santunan yatim, iteubiet pahala meuseulaweuet, iteubiet pahala meudike bunoe uroe, iteubiet pahala lé geutanyoe tadeungoe ureuëng beuet Quran, iteubiet pahala lé geutanyoe beusilaturahmi, iteubiet saboh keusimpulan, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Rasulullah tak pernah mengajari kita untuk saling bermusuhan. Nyoe watée taduek lagée meunoe teungku hana paké teuh. Hana dawa geutanyoe. Walaupun na di antara geutanyoe nyoe, kadang ka tameucie-cie pintoe rot. Tapi malam nyoe hana hi, ka treuk ureuëng meuri lom. Nyan teutabon treuk ka maséng-maséng mita ngon droe. Nyan inoe hana meuhi, nyoe saban duek. Na geupeurunoe lé Rasulullah lagée nyan? Hana. Pakon mai tanyoe lagée nyan sidroe teuh? Nyan karena na keusalahan bak geutanyoe mungkin. Dan saboh treuk, óh watée ka tapeugét acara lagée nyoe, meunyoe lôn nyang jak, ataupun na peungurus BMU inan bak teumpat nyan ataupun hana, ka tahue céléng amal lagée bunoe kon. Nyan péng nyan, péng nyang droeneuh jok bunoe lagée peungumuman, kon keu aneuk yatim lôn. Lam rapat i meulasah, até malam rapat maulid, tanyoe tahue céléng ubé meureumpok, céléng nyan tajok bak Abiya ngat geupuwoe keu awak nyoe idéh dayah. Ngat geupuwoe keu awak nyoe idéh dayah, kadang jeuet ibloe cindui-cindui. Meudua lhée droe, ubé-ubé meureumpok. I meulasah meunan rapat. Tapi lôn ka lheueh lôn tham, lôn peugah bak geuchik bunoe. Teukeulakée idin lé bak geuchik. Nyoe Abiya na teuh céléng, geubeuh. Keu BMU. Lôn tanyong lôn, kon Abiya rapat i meulasah. Keu tapuwoe u dayah, keupeue puwoe u dayah, hai keu awak nyoe idéh dayah. Uma kiban cara ilôn ka kupeugah peungumuman hana kuhôi céléng. Kai kamoe keuputusan rapat lagée nyan. Alhamdulillah. Dudoe peungumuman teubalek. Meunyoe teukeudi meuhue keu dayah nyoe ka meupikiran ku ilôn. Sabab nyang ka kupeugah-peugah peungumuman hana kuhôi céléng. Keu awak nyoe idéh dayah, nyan awak nyan aneuk lôn. Berarti lôn kutanggong jaweueb keudroe ku lah. Seulama ék lôn tanggong jaweueb geubri keumampuan lé Allah, geubri keukuatan lé Allah, mantong na ngon sidroe dua soe-soe nyang neujok lé Allah ilôn pih hana lôn turi, lôn pakat that jeulaih-jeulaih hana. Pakon takot-takot hana saban pikiran, lôn pulang ata nyan mandum bak Allah Taala, seulama mantong mampu lôn peulaku lagée uroe nyoe, insya Allah awak nyoe lagée uroe nyoe. Lôn ka lôn peugah, meunyoe han ék kupeulaku lé, kuyue woe gampông mandum. Ku Keumala woe gampông, ku Buloh woe gampông, Teungku Banda woe banda, awak laén woe gampông droe maséng-maséng. Nyan meunyoe ka han ék lé. Hana reuncana lôn jak hu ata nyan. Oh, ureuëng droeneuh. Meunan lagée ureuëng droeneuh nyoe di tepi raya ataupun nyoe gampông nyoe. Kadang-kadang na lewat na keudeh. Lagée neujak-jak, ka neujak-jak beureukat. Neumé breueh saboh sa, hana kuyue mé lôn. Nyan neumé keudroe, neujok ju keudroe nan bak dapu umu. Nyan na meureumpok ngon lôn, alhamdulillah, nyan hana masalah. Sabab awak nyoe nyan kon tanggong jaweueb lôn pribadi seucara aturan. Awak nyan tinggai sajan lôn. Dah nyan keuluwarga lôn. Ka lôn kira awak keuluwarga. Kiban lôn peulaku. Kiban nyang mudah nyang na bak lôn. Alhamdulillah malam nyoe meureumpok keu ureuëng gasien nyang na di bumoe Aceh secara khusus dan keu ureuëng gasien ataupun aneuk yatim nyang na di Aceh secara umumnya. Ho-ho nyang rhot péng nyan treuk. Dan meunyoe dit meureumpok péng malam nyoe, nyoe kusurak. Pakon bendahara BMU gampông nyoe meugah-meugah. Hai Bang Mukuli bendahara BMU. Meunyoe dit Bang Mukuli, neuingat beutôi. Nyan punyet nyet péng kuteumé. Sabai droe nanti neujak bak laén dan peugah nyoe biar beujai meureumpok sumbangan malam nyoe. Nyai gampông gob beujai, gampông droe beudi. إن الله وملائكته يصلون